Nunatsinni pisiniaraangatta koori peqqinnanngitsunik soorlu makkuninnga imaqarnerusarpoq. Tamanna inuiaat tamakkiisumik isigissagaanni peqqissusaanut sunniuteqarnerluttartoq professori Peter Bjerregaard nassuiaavoq. Og både det usunde mad og tobak og alkohol. Nerisassat peqqinnanngitsut tupat imigassallu inuiaat peqqissusaannut pitsaanngillat. Tamannalu napparsimasoqartarnerani takuneqarsinnaavoq. Kalaallit Københavnimi, tassa Tivolimi katerinnerannit aamma takusaqassalluta aggustusip qaammataani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Japanimi oqartussat avatangiisit pillugit ilungersuutillip Paul Watsonip Nuummiitilluni tigusarineqartup Japanimut tunniunneqarnissaanik piumasaqaatertik Danmarkimut inatsiseqarnermut ministereqarfimmut pingasunngormat tunniuppaat. Aajuna 73-inik ukiulik Paul Watson Nuummi juulip 21-ani tigusarineqartoq. Taassuma Japanimiut Sikujuitsoq Kujallermi arfannialeruttorneranni akornusersuisimasutut pasineqarluni tigusarineqarnissaa Japanip oqartussaasuisa 2010-mili naalakkiutigaat. Paul Watsonili ukiut 14-it ingerlareerneranni suli Japaniliaaneqanngilaq. Japaniliaaneqassanersorlu aalajangerneqarnissaata tungaanut tigumigallagaavoq. Paul Watsonip Japanimut tunniunneqarnissaanik allagaatit uppernarsaatitallit tiguneqarnissaat inatsiseqarnermut ministereqarfimmit utaqqineqarpoq. Suliami paasissutissat pigineqareersut tunngavigalugit siumoortumik itigartitsinissamik tunngavissiisoqanngippat suliaq Kalaallit Nunaanni politiinut ingerlateqqinneqassaaq, taama ministereqarfik Ritzaumut mailikkut paasissutissiivoq. Suliaq Kalaallit Nunaannut nassiunneqassappat tunniussinissamut piumasaqaatinik naammassinnittoqarsimanersoq politiit misissuissapput, ministereqarfik allappoq. Politiit misissuinerat tamatuma kingorna qallunaat inatsiseqarnermut ministereqarfiannut tunniunneqassaaq, taakkulu tunniussinissaq pillugu aalajangiissapput. Inatsiseqarnermut ministereqarfiup aalajangiinera Kalaallit Nunaanni eqqartuussivinnut saqqummiunneqarsinnaavoq. Eqqartuussiviullu tamatuma kingorna piumasaqaatit naammassineqarsimanersut aalajangiiffigissavaa. Suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut aamma suliareqqitassanngortinneqarsinnaavoq. Nunatsinni pisiniaraangatta koori peqqinnanngitsunik ima soorlu imaqarnerusarpoq. Tamanna inuiaat tamakkiisumik isigissagaanni peqqissusaanut sunniuteqarnerluttartoq professori Peter Bjerregaard nassuiaavoq. Sodavandit, immiaaqqat, cikaritsit nerisassallu kissaannarissat niuertarfinni pisiarineqarnerpaasartut Paarisap misissuititsinerani erserpoq. Makku ulluinnarni pisiarisartakkavut nerisartakkavut nunatsinnilu inuiaat peqqissusaat pillugit professori Peter Bjerregaard siornatigut misissuinikuuvoq. 2023-mi suut pisiarineqarnerpaajunersut Paarisap misissuinerani inernerit tupaallaatiginngilai. Innuttaasullu peqqissusaannut pitsaanngitsoq oqaatigalugu. Og både det usunde mad og tobak og alkohol. Nerisassat peqqinnanngitsut tupat imigassallu inuiaat peqqissusaannut pitsaanngillat. Tamannalu napparsimasoqartarnerani takuneqarsinnaavoq. Peqqinnanngitsumillu inooriaaseqarnermi nappaatit arlallit nappaatigineqarneruleriartortut aamma professorip erseqqissaatigaa. Samtidig med, at der bliver spist usund mad, og det bliver Peqqinnanngitsunik nerisaqarnerup annertusiartortup saniatigut oqimaappallaartut amerlaneruleriartuinnarput. Flere bliver overvægtige. Professorip nunatsinni inuit sunik nerisaqartarnersut misissornikuuaa, aammattaarlu inuit inuussutissanut ataasiakkaanut pisiniarfinni aningaasanik qanoq atuisarnersut ilanngullugu naatsorsorsimallugu. Man bruger alt i alt om ugen per person godt 700 kroner. Inuit sapaatip akunneranut 700 koruunit sinnilaarlugit atorlugit pisiniartarput. Nerisassanut peqqinnartunut 314 koruunit atorneqartarpoq. 420 koruunillu nerisassanut peqqinnanngitsunut kiisalu tupanut imigassanullu aalakoornartortalinnut atorneqartarlutik. Nerisassallu peqqinnanngitsut tupat imigassallu aalakoornartortallit inuiaat peqqissusaannut pitsaanngillat. Nunatsinni nerisaqartarnermi ileqqut ineriartornerat nunarsuup sinnerani nerisaqartarnermit allaanerunnginnerarpai. Overordnet set, så er det det samme billede. Ataatsimut isigalugu assigaa tassa peqqinnanngitsumik nerisaqartoqarnerulerpoq, mamukujuttortoqarnerulerpoq, kaagisortoqarnerulerpoq, sodavanditortoqarnerulerluni, kissattariaannarnik assigisaanillu nerisaqartoqarnerulerluni, uangalu ilisimavara nunarsuarmi tamangajammi taamaattoqartoq. Nunatsinni peqqissuseq pillugu misissuineq kingulleq 2018-imeersuuvoq. Professori Peter Bjerregaard suleqataalu ukioq manna septembarimi assingusumik suliaqarlutik aallartissapput. Tamatumalu inerneri 2026 naajartornerani piareersangatinneqarput. Soorlu tusaallugulu takusinnaagissi Kalaallit Tivoli ukioq manna naapeqatigiinnerat Grønland i Tivoli 2024. Naapeqatigiinneq ippassaq aallartimmat nipilersortartut tusarnaartitsinerat nuannarineqalaavissorpoq. Aaqqissuisoq Carsten Sisted ullumikkut aamma ulapputeqaraluaqisoq qanoq ingerlanersut atagu paasisassarsiorfigilaariartigit. Juulip naanerani aggustillu aallaqqaataani kalaallit ukiumoortumik Tivolimi naapeqatigiilerput. Grønland i Tivoli, immaqa amerlanerit taasarpaat 1. august. Ippassaq ulloq ajunngivissumik ingerlanneqartoq aaqqissuisuusartoq Carsten Sisted naliliivoq. Suu, ippassaq nuannertorujummik ulloq ingerlavoq. Nipilersortartut arlaqartut Tivolimi appisimaartussaagaangata aaqqissuisut ulapputtaqisut Carsten Sisted aamma oqarpoq. Juulip 31 uatsinnut ulapinnalaartorujuugami ullaap tungaa ullaassaq tassa piareersaalluta aallartittaratta. Qujanartumik inuit qiimallutillu nuannaartillu maani Tivolimiipput. Tusarnaariat ilaasa Facebookiminni ippassaq unnukkut takusassiarisaat aamma imaaginnavipput. Ippassaq saarullikkut nuannisartitseqaat aamma Tumba Jamsikkut aamma nuanneqaat assut nipilersortugut assorsuaq nuannarineqarluarpoq qujanartumik aamma imanna assigiittorsuunnginnamik nipilersoriaasiat alutorineqartorujuupput. Kalaallit Tivolimi katerisimaartarnerat 1976-imili taamanikkut kalaallit Danmarkimi ilinniagaqartut ileqquliussimagaat Carsten Sisted oqaluttuarpoq. Tamatuma kingorna unitsinneqarsimagaluartoq 2002-mili ileqquliunneqaqqippoq. Nipilersortartut tusarnaartitsinerisa saniatigut assigiinngitsunik aamma kalaalerpatuttunik akiginiaasoqartarpoq. Atuagaq Qivittuissuit akornanniinnikuuvunga nunatsinnilu immami naasut panertitat ippassaq akiginiarneqartut ilagaat. Ukioq manna assigiinngitsunik suliaminnik akiginiaasut 14-iupput. Aamma alutorineqarluartartorujuupput ukua tassami nunatsinninngaanniit tunngatillugu tuniniaasaramik, ulluinnarni maani Danmarkimi pisiniarfinni tunisassiaanngitsut. Taamaattumik nuannarineqartartorujuupput alutorsaatigineqartarlutik. Kalaaleqatitta ukioq manna Tivolimi naapeqatigiinnerat naggaserlugu Ole Christiansen unnuk manna tusarnaartitsisussaq appisimaarnissaminut kissassertoq assimi uani takuneqarsinnaavoq. Suu, tassa ullaaq quleqeqqa tassami lydprøve, qanoq taasarneq, nipimut misileraavoq, ullaaq taava aatsaat unnugu quleqeqqa tassa Tivoli, Grønland i Tivoli naggaserlugu appittussaavoq. Tulluusimaarutigalugu ilisaqatissinnaarnerpagut. Carsten Sisted aamma ukiup tulliani aaqqissuusseqqinniarnerluni. Asukiaq tassa, ukiut ataasikkaarpakka immaqa unnugu nuannaarnermi angertuussuugut aasiit. Okay. Soorlu qanoq taanna paasisariaqarpa? Tassa unnugu qanoq iluatsilluarsimanersoq nalilerukku taava eqqarsassuunga sapinnginera aamma aappaagumut. Aamma utoqqasaanngornikuugama. Taamaattumik unnugu paasinarsissaaq. Ukiup tulliani Tivolimukassaartut immaqa pissangalereerput. Uagut aamma aqagummut qilanaalereerpugut, tassami aqagu unnukkut nalunaaqutaq 7-nut Qanorooq nutaarluinnaq takutikkumaaratsigu. Aqagummut silassamik ilimasaarut tassuugu takutissavarput, aqagu isiginnaaqqinniarisi unnussiorluarisilu.